بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الذين اتبعوه في ساعة الأسرة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد مسلم مولونا موبي كنتم تولا أنهم كنتم ولا أنهم مومو بداودا أنهم مومو بالحالة تنقل كنتم مسلما كنتم ترولا بافلاليكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بمول فنان بحكداني لفنان wato wuco jamfata na manke program manke bari abe mu bulmuto lati hajo kenya kammala bari hakilo ba kam fana hakilo bali kam fana ngalon fana ko diya mo min ka ke adata siyata ala la de marokan alkalafa la fana adum fana alkasula la fana bari fana be hako fana dani la fana fana mankin tul fana na qasdoti comme ka kuwalta ka mendite battaranya nin karaw nin kul min be kering wala katina wato dolu ko dolu kalleti abukana kuma anyanta kana nyame bari be Allah subhanahu wa ta'ala fanan ba tentulam ba jayila la nemul mume bekan to mumin na fanan ayen notindino bi fanan na kamurun nan ka alqur'anu la fi samantaya na ya continue bawo qur'anu mu fennati mi ya lonko bahrun la sa'ila laha qur'anu mu bahro lati wala mu fankaso le mu mi ya lonko dandula tala ite million ila kiskisiro danta damen isa min fono ye min jeje ika walefo ila londo danta damen bari mo buka be londo sako alqur'ano be nyame wala atinan ni lungul be ko nga kerkerele insha Allah taala ni alqur'ano la programme mo continue la kayitandi mod la ko mata bakalen tul ngalon kitabu jumala ben tolbul mota kiti soto la ñun duniya kono mota ko soto la ñun duniya kono kuute boyle hadama din kanyin duniya kono min nene man boy mo koten kan kabrin no adum fembe ni duniya kono femfe nyanta ka hadama din walla abebe safirin qur'ano kono le fentiji ala min tuji ala ko ma farratna fil kitabi min shay fentiji miya lonko anyanta kana qur'ano kono walla hadama din walla sulo le bakan hadama din walla nafale bije adum hadama din walla tinele bije ala ya tuje aya ma ba ma futa da hadama din walla wotije fa bebe safarin qur'anu la kunna be safarin abe koyrin iba fola la kun telema karante malo barakati je wonte wala tana kum mata bake Allah subhanahu wa ta'ala tembe walla tuma nin abe misalo folan toliye aka misalo bute annabiyo molu lela ani annabiyo molu minul ya lonko itambita walla manto molu min millata wolukan aka funto le ko alla sinota walla imaja ko kila ko fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul fasbir ise sabari takila kama ko min nyamen sabara ulul azmi min ar-rusul ulul azmulu musa nyul be nyamen kata atunde fa ibrahima nyul be nyamen kata ise sabari ko min woliye sabari nyamen barkane sabari ko mol minul yalon ko inata duniya kono ye sabari nyin kam mayla duniya sulo damma se jara hanni manta alkiyama sotla kane tija iya ko mo sifalle de iya kam molu la minul yalon ko ye sabari o sabaro fanan ko la nate jojola jomi yalon ko perditije wala tan ngafa qur'an ngafa komanto nun ko abe alqur'ano le kono fiha naba'u man kana qablakum molle la kibarul bije minul yalon ko jannintul kana nan wolul nata mine wol so tan duniya ko nimmurun ta qur'anu la istirikan ba tarraje ko kel nim musul mumebe ibele kato kany muslima dino ko mo jamalu minul yalon ko musul le muyti musu kendol le muyti sabarta ye kuwal tamandi muslima dino kono ala ye jojo bala barka fodoro sabarta le wontende
sabaro manke nyinde ka fa kuye boyi kan doron ya fon sabarta le wontende sabaro ni sabarta alaka boyi kan ne wol mo kolyanin dia anin soneya baliya alaka mo mele le ta hadama din kan kana ka jibe fo e kam min fo wala beto walla e kam min fo itebe wala nyama walla e kam min fo tonya abe bulle koy ka fa nyame nabiyallahi musa ngamurun abama la istirika bi bi alqur'anu e musu kendol minen la istiri sambanan qur'anu kono lafta ngata walla la karo kaje ko musul kana juti fanna bar hani keli mume musul kana juti fanna e fananse taman sero ta musu kendolu la ale minul ya lon ka ila istiri sambanan qur'anu kono mo kendol musu kendol minul ya lon ko sabarta yalo ni tata qur'anu kono ibatar la ko wato dolu ala kan karandi le duniya kata nyame moya kata nyame ala kan karandi le kayitandin tol la ko kendo sebono fure balale fure fana sebono kendo balale ala kayitandin tol fana ko muso se futuno keye la mi yalon ko atasike mo kendo to manke mo kendo to walla keye muso futu keke mo kendo to muso manke mo kendo to wo bebe alqur'anu kon nabiyallahi musa bama kabrin aya adingo konota wala musa ti alayhi salatu wassalam ko min be nga lo nyame istiri kon bari dinkiral lel bije joyel lel bije nte lafta diam la damen wala mo nyinti ko kabrin ay tingo nyinta wala fo tingo nata fakkono alhamdulillah fa awuluta dinno nyim muko wo benta jaman ne fe mi yalan ko fir'auna ka dinkel fa la ka dem musul bulaji mini wasa bo asilata la mansa yale musa bama alaka ko fa idha khifti alayhi fa alqihi fil yammi suratu qasas kona bo walato alako fa idha khifti alayhi fa alqihi fil yammi wala takhafi wala tahzani inna radduhu ilayki wa ja'iluhu min al mursalin alako musa bama yako fa idha khifti alayhi ni silati din wala kuwala wala musa bawo dinkelam adun niya lonko dinkele bebul ibafala adun niya lonko kono le bela itanyanta wulula nyin dinkirato adun dinkebo wala mukula ibafala bar sa min mo solution oti ite muso fa idha khifti alayhi ni silate ila nyin dingola fa alqihi fil yammi saysa fay bako yalon qur'anu wato dola kananin balagalla alaka diyamunin balagalla walatina qur'anu fo sala mantiqo karan yalla bayano fanan karan isinalo nyimmu kuma kan sifalti qur'anu fahamu man diyano fo ese lugha le soto akono ese mabda le soto akono ese sai akono alla la diamoni molta buka kilinti aka kuliya mol la diamoti le aka koto men sambanan fo ese akiskis le kendeke ibalo nako nyimmu alla la diamoti nyimmanke motati alako musa ba mayko fa idha khifti alayhi ni silata nyin dindin wala kuwala fa alqihi fil yammi safay bako iba cikala do ya fay bako na ba hani ibe tabuto le dedala wala mu kesoti ibo wala dedala yedi ko kako mimmu diamoti jam wala mu nyinti ko wulu wona la dimingo mo ka dingo kanu nyamen yena yabula keso kono yena yabula fankaso kono fankaso ba sambala dame imalo anim mimbe benna bako ne imalo domorta feje motije min sa susundi motije min ba domorindla akay ko fa alqihi sa fay bako musa ba ma fana akata musu kendeti akata sabar lati akata alala kumo moylati walatina mbediya mo tala mba somara islam musole jam mbari musolu mbarin kelu atoni barin kelu ani ba ma nyol momo kaje ko alal ya maro nin anata wati wa wati ikana je kafako anintala nidiya manyoma wato dole alal ya maro bineta kanne alabe kuma fala mi yalon ko anila nidiya ta nyomala bar ika dia jibe ikana fen jibeje Allah subhanahu wa ta'ala jibeje mi yete ya mare pour ko nyinke ko do biji ala ko yete yaka man diya nila nidiya manyota batumando ni yake la kairati hada madingo mimbe nafala dunya kon mimbe nafala ila alkiyamoto mimbe nafala ila kaburo kono mimbe nafala niye kodi alaka wala ketay bar shaitan ne kaytandi la ko nyim mimbe ika foyetentin ni yake ila dunya ta diyala
pour nyin kammala isebula ala kasida alma alim betan ka setan na mashibo Musa ba ma fanan nata wala ke ay keso nyini katum minati nan ay keso nyini alafta ka diwon bulaji ya marlo botanan alaleya adum fanan jumale ya garantindi wala mu alati akay fa alqihi fil yammi isafay bakon ala ko Musa ba ma ko wala ta khafi ikana silaita muso wala tahzani ikana sunu inna alaka kun tolde raduhu ilayki mbedi mo murundi lelay say ala ya garanti le de inna alaka kun tolu raduhu ilayki mbedi mo murundi lelay minatina akana qur'ano ko de jama Allah subhanahu wa ta'ala nabi diyamula aka diyamu ko e jama ballem ko min nene ngasa mona nun diyamu ko nyamen ko manto adum atida male wala mu nyinti ko abetiyata adata Allah subhanahu wa ta'ala damale ay diyamu kenya wo kenya min diyata ay diyama fanna sifa o sifa la min diyata bari amanda ite muslimo ye mu'mino ye sonna ye dan kenya la min yalan ko ite lata alal kadiyamu alala ko ala kadiyamu afanna nyame ومن دا مسلمون ala ko inna nunul jama'an tolu ala nin jumala ma dam mala bar ni tebe diamul alla kana fa ala ko atolu afa ko itel mario nso ma koy nganji ko sembe itela kana fa ko atolla adiyata ala le ay diamu afanna adiyata nyamen bar amanda ite muslimo ite millata ala le ka diamu ala ko ala ka diamu afanna nyamen ala ko Musa ba may ko inna tolu raduhu mbe murundlo kala ilayki ite musoka bar min nata ke kumo fo be labandata wol ma kumo kontani rawti aka ko wajailuhu min al mursalina mba kala kilariya moleti musomi ya annabi mo wulu wa man nimisa musomi ya kilariya mo wulu wa man nimisa musomi ya alala mo nyima wulu wa man nimisa musomi ya mo wulu mi ya lon ko abe jamano molu nafalo mari man nimisa sakona kata annabi muti inna raduhu ilayki wajailuhu min al mursalin bari alanata Musa kanandi nyaadile kayitandi hadama dingo bela kon tolse lesino ta qur'anu kon molu la minul ya lon ko itambita jandin tol kanana hadama dingo sitara kolya kono alon ko dandula le bala ibe ko kono nin kayralem alon ko dallunde bala woto abedan na lungu min bina tarla wokoma imira wala abe diyala lungu min diyabe kuntula lungu min imira wala abe kolyari lungu min kolyabe kuntula lungu min imira wala khadama din tetula lola be mu lalalati kabrin kila yela dron abantale fem fisata ni dunya banko kan hadama dingo beti wo kilalati tumo min ne ya singol saba ya dunde kaburo kono wo yayi tandi ko ita fisa mante ya nyawo nyaay be singol saba le be dun laki wota jannin wulunga kasi ali nga nyaasi allo alal ya maro kan na fatala fatandir ko wala ala ko Musa ba may ko inna radduhu intolle ba murun la ita Musa ba ma kan wajailuhum ba kelal fanan min al mursalina kilar ya morati Musa ba mal istrifa la nata mo kende Musa kata damen fana musu kendo la fana bawoto wala muslimoti fir'auna la musoni ala ma nim fir'auna harje din wala ka be sabatana istri ko nyam fir'auna kadiyamo sutendi doron Musa la keso na da fafuta fir'auna la keso akala mu na li keso kala jala akon ya futa tembel to ba fanka wuluntele muna base wuluno hadama di moy ban hani ولكن على كافنتو القرآن كن أفلا يتدبرون القرآن فألت القرآن حكي ما يلبن القرآن كدي ما حكي ما دمال كودو بيجي حدا ما دون نياجه نمول كوي كوني لا كو كان نمنين كتا يفهم ينتا كالونكو مني بين كوما كوماندين جللا لمو إبلفر نكا كومو فمن دياتن تلوي بل كمين فامان كتونياتي باو حدا ما دين على حكيلو كمبلا مين كما بورنين كما نغميرا min sakeno min takelano nin hada madingo yewo janyanta wolon nale ni kumo moy mi yalon ko enyanta ka tano anita tano la nin hakilo yewo moy anyanta ka tano le hada madingo hakilo mo peser la wolati walatna ale hada madingo fi sendi fengo beti
fenten aka fengole pesano fengo do warta hadama dum ta ka control no le mine wasabu hakilo le wasabu da fengo do bi ja warta min boko samo ni hakilo ta hadama dum la ita control no la wa hakilo min ala ya ketela aya kela nyine kam makayta ni lako wa anni faddaltukum ala alamin ngete fisende mo betila man ke fente hakilo lem amanke la jata ni nyati ko manke la sawro la wala mu ni'matul aqli ala nemo min dile min boko hakilo fir'auna wo muso babul bari atana la mol be sirin kabri ya kulu keso samana yayela e kay ko le man saya wartal fo fankaso ka wuluye yalla wala kala no toñati de hani bari modulu biji wala na jang qur'ano nimba sambala na anana fi samanti yan kala fi nga samana ne kenya la mi yalon ko ntolu be se nafaso to ko kon wala mo nyinti ko hadama dingo dolu biji abe mafa mobede hadama dingo dolu biji ibuka foroya imam foroya e kala fili be soto kala nyaawo nyaama be kala tonya ko na be kala faniya ko no nyin kam may toliye balu hanni atunu sama sinin itibita tunen nale ibo lekela oto minute tete hakili maye bawo alama hakilinta yadi defana ay hakilo le dila pour nyin kam nin ko mo foté sa pesano fir'auna fon yalon ko nyim mo kulte men ko wonden toñati bata wulu non tel bari a fon wara fastakbara aya fon wara aya jokko min tala man sa afra dalto dami yalon ko fankaso fon ka wulunte bari wodin kirato ka ku ketaje Musa ye ma nyamin ke fir'auna la fo amanyen ne min ke la woke comme ka diamu sutande doro sayin asobita mole mata mi yalon ka kumbeta ta bake kabra sobita ay dimba sama ya tamare sambana pour nyin kam makalon fo nyi mudindi wala tibang fondu nyin ko sekino fenti mi yalon ko ala be njarabi kan ala kabri Musa ay dimba ma ayala den kandoro Musa fana newo manna koy bari afana lafta ka dindi nyim fa pour asadaha katun dinkelem adun kortelande men fa e kay ko itala man sa dinkele batinya ala muso min na man dingo soto muso kende wala tinan jang nse diamo somorais jang muso do bije wala hadama dingolu ibe nyame muso ise jiko soto no moto ita ye futu yamira mo kendeti atara banke mo kendeti abe nyini ka wato min ay kende ala fintindi kabrin itata ina la kuwol dunta nyobul inata lon ka manke mo kendeti katun fengo fen mandin kol ka min foy ko mo nim moy la aslo lon imu minti ijarta minne ka wala so wala ko to mo nyinti ko nim momu mo kendeta bota mo kendo lu bala natata mo kendo nyinin e kamina foy ka fa bota su kendo kuna kata su kendo kon banim mo tinyata naka bina kenda ma nyini la adun tinyari wala mati na ma fam mulun tanyo yandi kendo lu la ata kendo nyi soto ni ala tata muso ala ya harje mo sifala ifana se sabari tumando bato ala ka kuwo doke ite ya kon wotembo la imal lafi wotembo la wa asa an takrahu shay'an fa huwa khairul lakum ala ko alka kuwo do kon al ko do biji abalikan albam almal lafala ala ko tumando bato wala mal la kairoti tumo min ne futuri mo ana la kombe ame fatande salola ame fatande alabatola ame fatande koko yalon ko ani ala la dunyoma nyoma ite fanan ka kawandi wato doli ka hakilo bulandi abuka balan tumando atla kando sababu ala bo sunnetel la walatna ala ite diale te kendo katu ni ala nyon tinyari mo diala atata kende ala kotenge tinyari fulol wulka ka fufulelet kendo la ka tinyari mo dida tinyari mo fanan ka kendo fanan ta ki tinyari so ni wakata mo se sabari nyem muso jang fir'auna mu tinyari mo lati ata mu kende mati bara ko fir'auna ko kana fa nga mutan dingoti ba wonta ni taman dingo so Allah subhanahu wa ta'ala ku fengo fenna ba kala ka sababu le kan ni atarnu alay Musa ni wo muso harje dingola ibe Musa falal ay astafara ay fir'auna ni wo muso harje dingola ibe Musa falal bar ame harje dingola nyin kam ma Musa la nyanta nala je nin dingo be tole bule bo fala ba nin dintije Musa sa kanano wo sababo kan watna man dingo dila nana nga fonna programme do ton ko hadama dingo ni be ala dani la dingo la ibe ala dani la dingo la akate ala dani dingo la akata musuta akata keti ayke moti mimbe nafala wala mu nyaaji fita dingoti marion harje dinkela dinkebe modul bul di musutil nyamam ba wolu fi hadama dingo mimbe nafala wodwa ala bulu mimbe kele kayrati sama kamala ala dani wala ni mum muslimalati de ni mum moyalati kila ko sallallahu alayhi wa sallam
momo ye dimmusu saba ya muta ye kulu ye lundi muslima dino kan foy tata ye futundi alon ko arjana bete mariya dimmusul woto sa dinke soto ni dimmusu soto duniya kono jang tonya nka fole ko nin tata eto leben komo marala bari min kum ma yata beti min be kala sababu ti ketla duniya ni la alkiyamo nyinya nka nyimmin be fese fese duniya kono nka wala nyini woto wodingo be kala mi ngo minti alama ale wodin tol alama lim badi muslimo mum be harja ku jawba muslimo e dingo soto dimmo so ba bulu hano be abe dinke haraba la akake ko dinta bulu asike masiboti annabi mul bi jaminul yalon ko ale harje dimmo sol la kila dimmo sol ba bulu bari aye topoto aye futundi ay ale dinke fanan diyala kayitan din tolla ko allah subhanahu wa ta'ala min fa qur'ano kono wala biji modolu biji abo wala harje la dinkeli la modolu biji abo wala harje la dimmusol la aw yuzawwijuhum dhukranan wa inathan wa yaj'alu man yasha'u aqiman innahu alimun qadir modolu biji ala bo wol ta'ala ay la kuli jakasi nyokon ay dinkel dila ay na dimmusolu dila pour nyin kamala nsalon ko ala le kanyinno wala mo kamodo ta ka dimmusol damma diala ala la kanyim fananno modul biji ay dinkel damma di wala ala la kanyim fananno ay dimmusol nin dinke di modolu la modul biji ko wayaji alu man yasha'u aqiman ako dol biji nka wala ke borelati hani tata mor jumale ya ibuka din sot kada bodu be se danki ngi bari musa ba ma nyin dinkili mo damma la sot ay dimu min soto ala ka ko ke bakon aya jiko sembe alala alata alala ka fon lata alala wontande ni lata alala abaka qawlan wa fi'lan abaka kuma kan nim baro mu me belati wala mu lannayati alala katun ala ya garanti da ma ka ko innan tulraduhu ilaykum bedi murundi le kanne wa ja'iluhu min al mursalina mbakela kilariya molati alata alala alata dankeniya fanal dankeniya sobeyari mo fananna andu alata nyim fananna ko miyenta lahidi fonente nga lahido tinya wota tinya say susundirlan nate batandi fo anata murun abama kan kotanke le kayta qarra aynuha wala tahzan ala ko purka abama nya sumiyandi nyin kama so kan tudde tan kayta qarra aynuha wala tahzan abadin susunde ka dingo ba fon bul hano be man saka jo bari man sa malon ko abale mu nyinti yalon dunia nsen sabari hada madiya mo sabaro lati nyim fitno mi yalon ka be dunia ko nyim mo kabri nunnati nyim kol min bebe keren dunia ko nyim mo kabri nunnati hadhihi min sunanil hayati nyim dunia balu wala taran wonin ala kenyalati kabri hada madu ndata nyun dunia ko no jang itam man kayra soto kayro tole na jang kayra ti jang soto tole nata jan soto ti jang soto lamu alalati min ka diwo mu alalati min ka busi wo mu alalati hada madin wo yetar larin alala fi sarra'i wa darra'i ko le yakuno sone yakuno wala beteta allah subhanahu wa ta'ala naye makato bay miye ibugo ko mboko tenke alquran o fentiji amam min sambanan toli musoli doko ke muslima yakuno le wo mu kabrin wati janne fangoti amanke sayinti musu kendol sotota musol de doko ka muslima dino ko musol lota alay musol ya ku jama baki musol manke ko mankati ni muslima dino ko wala tana ku mata baki nkana je ka fako musol man jara ka karang amman jara ka qur'ano tanka amman jara wala atibula ji ay tadin wol to poto ay bungo fita ya fober ay tabirol ke la anyanta ka karang arabul kawla fay ko al mar'atu hiya al madrasatu al ula musole mo karambum foloti dinwo kalle sino ta mimbul bawo moya kono to nya dinwo dol be je min ko kadali falla bake bari min siyata bake din kadali balela katambi fati adum fenjama biji aka suti a balela katambi fati woto aka fengol sute mimbala ni wo ka karandi kabra wodena nima wota be tariyala ka fahamu wolto janna ka futa karambo walatna ko mata bake nimurunta istiril kan kotenke imam malik nyol be nyame wol ba malle ma koy feykata imam malik nyin karam min be keten abama la sponsor ba koto abama la sayo le ba koto abama ma fala ko teta lonna kariya
imanta darso la folo maliki pare kara wato sital maliki minat ne le takarawal wuta le janne fakata imalik tikti rahimahullahu ta'ala woto musul manke ko mankati nin keni muso be ya mota nyofe futu bungo kono dingo la karo la kete nyawnya dinka succès idafta fen nato nanata baya a woku kilo tara ba nyato atata faya a woku kilo tara fa nyato dinka succès le kata kaluna la mahala tablati je na wulula dafta minna nimmo ken nite diyan woto nga nyoma koy wakaro qur'ano istri sambanan kotenka kayitan din tolla ko ifa ma se ke nyawonya ina nyanta ka takule yalo hadama dingo nin iman alqur'ano moy inyanta ka kara ya moy katum ite nyanta diamula inyanta mala nyamin inyanta minfola inyanta minkela ala ya be fote qur'anu kon nabi allah ibrahim alayhi salatu wassalam kabrin ana fama joteta if joteta minela wala mu afabe kule kam minten siloti bal foni fata silo kan abe ku kam mi yalon ko amanke silati fo inyanta nala na nyanya dilla ifama kan katum ifama manke mo kotenti ifama mo ifalati hanni aton nun ko alaman tangala ka dolo min nafake da silo ka ifala wo wulu min be nate ma fenne taw bolaji adun alale wo kerker kake itala wululati ibrahima ka fama ko ya abatim fama abu ka fa ko ama to fon fode bawo atona ta alquran fama to mu azarante mara abu ka fa ko azara katun kafiru lamu atem annabi mutani ya abatim fama bawo arabo la man ila fanko le mo lafzo le mo de kefa ko mandi wala mfama ba ni ta dan tolla ya ton kafale ko baba man ka kasiti lawod la eni nengolem ida dalo de chafa ko may fada ida dalo de ko nyum fonko so dawoda anin nengolem ba ibrahima ka fa may ko ya abati mfama minemu gaya comme futa comme commandir nyala mi yalon ko bunya kuma kan wadam ika momin kumandi mi yalon ko abe kenya to dam yalon ko bunya kenya le moti ya abati mfama lima mun fennemu ta'budu ika min batu ma la yasma'u wala yubsiru wala yughni anka shay ika mun fenne batu mi yalon ko ate mi yalon ko ma la yasma'u wala yubsiru abuke moy adum ate karindino la fenna wala mu jalamolti ya abatim fama ibrahima yin diamo min be kata ma fatof bari asake bala fati bi ite ko ite muslima ya karang ikalo iki fama toba fo ikalo iki fama diamo ndi kenya la mi yalon ko amanke muslima ya kuma kanti mose min fala wululay iko ite be muslima ya le balundika fete man alqur'anu karambang fete man annabiyo la istiri karambang ala ko ite ko lesino ta minulla ibrahima nala nyimma qamu mu mebe akata ala teroti ani ala diata labon ibrahima kata fendete mi yalon ko annabiyo mo ko aya fan sun taytulo le sotoji aba ulul azmi min ar-rusul taytul membe annabiyo mu yakono ibrahima ya bele so bari hani wo mu mebe nabi diyamula fama aka fa ko ya abatin te fama wala mu ite mi yente wulu ite min kata sababoti fonte nga nyin duniya je ite min kata sababoti fo bi mol ka fonte ko ibrahim ya abatin fama wala tan nim mo ya fa fe nyala duwa ite fa moy ala yesu simala ya mari la bango jibi ni ala yesu sima ya la ye moja baba fe ala afo ala yesu simala ngani la bango jibi umari hanni atanun ka katan man sakelati abe jilalu ma fuwar malaka ji e ka fiya mo be la yewati bayna wulula ni fiyata wala dantal wala tana ko mata bakede nim mol ko respect ko alqur'anul folo wa sabana wala tana wato dolu nta kante jakale bakale nin modole be kacala mi yalan ko tubab karande wala akonye ko tubabul hakilo diyata bakan ka nyaaji akonye ko tubabul kulungo dida nyamen akonye kana wala fo nka bismillah akonye kedole sotota nun yala wala nan adama dingo ite kenola muslimoti alqur'ano karan moye na fe hakilo la man possible akonye mole sotota nun abe shirina doko babulu abe shirin fankasi dala doko nyum fay je ko kabraje doko nyi yankata doron akon se fen dano mi yanka se bor je ka nga quoi nka ko wala miro ay o min sota metale bang comme ay ko nyinke wato mi metale bang nga ko sanji kemelulu sile bang akonye ko hana mo siya sutiata la
nka ko mari letitale ka discover minimum kulungati ako nyaadi nka ntolunga kulungolo wati min o mo sanje wuli keme ko non to ko malti ako nyaadi nka ko nuhula kulungo tufano kulungo nka ko ntolunga kulungolo kabiro watolla ako nyaadi nka ntolla alqur'anu le wasaban nga fade ko nuhula kuluma ko nka moyle nka nyito wabo me mira e mira o kulungol la don aba sifa do min didala wofo nka fenne te keri nyin qur'anu kono alako ma farratna fil kitabi min shay fenti jete mo se ta kamasano min wallahi fadima alqur'anu karanga ko ila fiha naba'u man kana qablakum molle le istiril bije jannin tol kanana nabi allah ibrahim ana continue na fama be diamo la ka ko ya abati mfama itemi yewulu lima ta'budu shaytan minat ne ka shaytan batu akoy ya abati la ta'budu shaytan aka fama ko kana shaytan batu inna shaytana katun shaytan de kana lirrahmani asiyan atakita mariya sokilalati wala mu alota alayla ako alay ko mbang nte adama nte sujud lay minati nan yaade da banko la yente da potola asjudu liman khalaqta tinan nga sujudu feye hamzatul istifhamiyya fo nga sujudu feye ba mi ya lon ko yaade da dem potol asjudu liman khalaqta tinan ka qala ara'aytaka hadha alladhi karramta alayya la in akhartani ila yawm alqiyamah la ahtanikanna dhurriyyatahu illa qalila ako alay ko nyimmi ya lon ko ya fisiyandindi tan wala adamati walatina nimmi sotta setan tulunte la fay futata alkiyama wallahi dalil tebul katum fente nyin dunya kono ala mete fatande minna pour nyin kam may si jamfano setan na masi bola nyana setan illahi do minta ala ko la fa ala tande aka ko la in akhartani niyente dukundi ila yawmil qiyamati kata alkiyama kan comme yente dukundi man fa juna la ahtani kanna dhurriyatahu mbenyin dimol bele nambaral ni adama mi yafi sendinde te ate dim wululante min nambaral mbajilal to man kutu tay ba comme an nambar bal ya hani kana mirante mo wonte katu tentu la fen kan jant fennete kala na do koti fo adama mi wulu ka nambar doro la ahtani kanna dhurriyatahu illa qalila woto to minna ate jim fo alay alaka ko qala dhahab faman tabi'aka minhum fa inna jazaa'ukum jazaa'an mawfura fa inna jahannama jazaa'ukum jazaa'an mawfura ite in momo yetendo ma setan na mulukon na dimbayalu wala mu adama la dimbayalu ngamin bondi adama bala hadama dingol mi ngede da ngebondi adama bala momo yetendo ma ayela moyla sontete setan na wallahi jahannama bi kilal be la bandulati woto musa kata bake nga alqur'anu nga kara naba'u man kana qablakum molla kuma kangol lebiji minul nata jannin tolu al nga lesino tawolul qur'ano kono nabillahi ibrahima be diama ka famay aka ko ya katum mine kata sababati jalam dunya kono mo sabale sotota min yalon ko kanu salihina mo kendol le moyti kabrin ibe ila baluwo kono e kata mo kende baluti comme anata ibn abbas la qur'an tafsiro kono nyami wa yaghutha wa ya'uqa wa nasran yitolle moti wa yaghutha wa ya'uqa wa nasran wa qad adallu kathiran nyimmo sabolu kanu salihina mo kendol le moyti yi alabato leke yi bol kumandi alabato kan ngani seniyata ala nati so sofen fanan ne imadan idamala ika janjang ika moluso ngane seniya manke bi kuti bar mose yaka mo ngane seniya ngol hade madin kan tara nyun dunya balu kono ibulo be jari ngaw aka tare bule kam moje mi yalan koy sama koy no i ba fako mbatu ngam mabo bawo economy lam mbatu ngam fan kantala mbatu ngam fan fenkala ite buka fen tambindi alkiyama nyin kam ni fate semin taraji hade mado se ba nyum fora sifal nyum bulu ja sifal economy fo ni memba karne sakalo tude ka isa kanyandi wo karang iselo kanyandi ka wala betiata ni koy bala na tambinde be fala hani jaaje ko sota renyata bawo kila sallallahu alaihi wasallam ka taranti ate ka dile di nyami yalon ko ala yentol yamar wala mu nyinti ko ngadi ay kanyang e kana mo so fay nimi sa yemin diala wuma ka muslimati ba ni ba dile isa kanyandi wala muslimati bar nyim mo sabolu yaghutha wa yauqa wa nasran nyilmu alla mo nyimalati ibn abbas ya sambana ala qur'an tafsiro ko kabrin ifata
setan nata ila molukan wala molukan ala molukan e woni mo saboli la molukan akoy ko ñun mo kende ballati al hakilo kana bo ñunulla ala kataban ali fende da comme ali potode da min boko ñum comme yeya ko sata yadi da potola e ñun do fana pour ñin kam manin al ñaayeji al hakilo se bulala setan na fero warta baka ata fole ko al ñunu batu ani wolta sonna wala koy balna ko ñun manki alati akoy ko naliye woke ibaje la ko albe la hako dire naliye je watu wati al sai ala batola al sai ka kende mal minke ibaje la ko al hakilo fanante bolela al se duwe fana ila mulu fanan tata woke potota yaade da wonyama sai fanan ka sai ala batola ibije wol nyama jamano kayele mo nyame jamano kayele mo nyame folle ba mo mol nata minul ya lonko setan ko hey al kamene kedam fatul malon ko ñunnam fengol te min ya lonko alla wululal tartanun ka ñunne batu wala mu jalamti ala kañande ñun fewol min belorintende ñun ne malla alolti ala katale ñun batu alla mo kendol min alketo moy ka ñun ne batu non jalam batu ko masta tantin wala tina ko mata bake ñun jalam batu wala mu kata wulo kono kayiro ta ka sepu ka hadama dingoti walla ka fenta ka deda walla kata lato kayiri batu walla kulumuta yaayele man de be fewol bonnaje walla be mo faale be sisel faale be kol kala tantin abe man ke muslimane shirkan abe mu kafir yalati abe mu kafir yalati fay fo da koy de nimmillata alala ala qul inna nuski wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika la ni be fengo fala ala tofo kana fengo fa fen kamma afa ala damma kam ni be fengo tulaji ato ala kamma ni be kuwa kala ke ala kamma ni be kumo fala afu ala kamma ni be de la idei ala kamma ko ko ite muslimo iba kala ke ala kamma ye fen ke ala tana kammala ala ka fe ko nte fato barajola mfata bako abaro la mfata ke ak fe mo me belal ngatu ni fe ngole tema ya wuli min kamma yake min kam wala tana ko mata baka ni muslima ko jalambato man lasil soto setani hadama dingo tale aya filindi nyin kenyale la pour nyin kam man sebo ala bato kan wala tan jalam bato nata continuer amanna dandula soto nyin ne kata kenyati jalango na nya dunia kono ani hadama dingo la belifo jalango bar wo jalan kini wala nata continuer ko tanke kana fa Musa la jamano kendi mo soto taje mi ya lonko e ka fay ko Musa Samiri aman ke lafta istrikensen wala la de lafta kayitandi ko alqur'ano ay jalam bato sambana ne ani mulu minul ya lonko ye jalam bato balundi nyin dunia kono ala e mine fo moliye Musa Samiri baya wulula ya fay wulo kon yalla hani bi wobe kere abala fa warta bake ye jeenoki ye dingo soto imaluta molula itate dingo fay ala ko nahnu narzuquhum wa iyyahum nahnu narzuqukum wa iyyahum ntolle ka tul kharji anin wo dingol wala taqtulu awladakum khashyata imlaq al kana dingol fa nyin kammala ka fa ko silatal ke balundi wala mol ba fala ko ntenga jene dingol soto wala mbekela mo do yaade wol te janne ko be mira minat ne me mira soto watola arabul ko al wiqayatu khairun min al ilaj fantanko wala fi sada fanjarode janne be bor la jene dim fala min katina ka soto kana woki bari yake fay dingo soto e koyta ka borim ma lole la ite min malta fay pare ye jeno ke dingo soto malal tambidetal ite balla man tambitala e ko le kate ka dingo fanam fa ko tanke junuba do fanan ko tanke ye dola do kan miyan ka be mo kubale ye sila kay manya na min kele tata kudo fanan ke min fanan jawya do fananti wa Musa Samiri kabra baya fay wulo kono kay tande hanama dingo la ko mo harjete mo bulu wallahi Allah subhanahu wa ta'ala miye dafara min nyanta dunnaji akoy sababu min ka kedoro ase doya nyaawo nya iba sutulal etele be jutula bar ko fente dunnaji mu meke wallahi alama hadama no di daw kam wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha ala ko dafen wo dafen be nyun duniya kono jang wallahi fa harje be ala bul wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin alqur'anu yen tollama ni yandi la mbadi mul alinga harje nyinin nga sababul nyinin alinga harje nyinin nga sababul nyinin
wala tinan janne be continue le nyin diamo kono jal lafta ko dala ko ndi laje wala mu nyinti ko ngamo e mole la because nte bi kala fi nimbe diamo la ngamo to fo bam bu kala fala because amanke laysa min uslubi da'wa bare mimmu ay kuma ko min fo ko kuma ko ta ka bay wala mu ako fo abe dala muslimo le bang ni be dinkirato dammi yalon ko ka dolo wa fiji adun ita mari be sabatir wud lalto akoy si dolo wa fi ko do soto nyin kam may la balo se nyi nyano wonten to nyati kila ko sallallahu alayhi wa sallam ako la'na Allah ako alay mo danka min ka dolo wafi min ka dunu min ka futandi molula mi ya hani mo fona da ko dolo min dal e kay ko janalum natata mina be le junbo soto mo ko dolo min dal e kay ko janalum cakabungo le kay ko cakabungo hanan jan natata jeno ko je nata be le kanyanta dan ko do restu tandal ro kila ko mi ya dunu ka sambala mi ya ma koy ka jindi fan mi ya ma koy ka dunde stokon mi ya ma koy ka blay frijo kon ibele junubo soto sa ite muslimo min na balwo be lori wokan e ka fen soto woto e kate ko dila wululalla mo kana ko dandi wo man da muslima kono batatan yalo ñin duniya ngam nene nga fa na programme ko modol bi je wol ka karan ñine kam mako ka kumo fo moliye min be diyala mol tuloy hanni atana ne muslima be ñon walila mo kana so wala kumo do bi dia diate tuloy te muslimo kana lo kan man kel na fa fenti wote kala kuma te mi lan ka sahiyat ada man ka ku fanante min sahiyata fanan ada man ka ku fanante mi yalon dolo man ka ku chakantu ummul khaba'is kabrin kila ni ka dolola akoy ko ku jawo be kunton ko mu dololti yaka ko fani ko dolo min wala baka ku jawo yaaje ne dolo min do sake ma kalamta ya ku je ñun dunya ko a jawyata ne dolo min ibak mo se malu nyaaw nya nay dolo min a jukel so yaay sate ko na ma kalamta katun dolo wo ke bondi mo ya fon le kon akeke nyama to lati wobe danu la muslima ko nyaadile mo se la i harjela mo sa kataylo sababo kan fempe haram yata nim moliya dandi kana wo molu lamoy ala mete kida wo molu kamade katun wo molu ko mala foka mimman sawati ni te yaka wo molu fi ala be milla la wolu kan abul la lete fananka kati te fango ya lon ko mantiqan ninni hakilo ma nyota dinan ninni muslima dino ma nyota dolobe danu la nyaadi saka wafo sako katela baluwolo wokan iko kila wululali e ka tamisol sawala e ka korda balundi wala betla dinkende afala ite ma fo wala ko balundi nyami kila ko sallallahu alayhi wasallam ako kullu jismin nabata ala al haram fannaru awla biha sufu abaluta haramu ko na lon ko dimbale be balula wala mosa kata ye halalo nyinin ñim fatwa furingol wala mo ñin diam furingol min yalon ko mol ke bula social media tenten ka fo ko ñinke condition na kanake kila sallallahu alaihi wasallam alman kala jamano fana kul man soto de ku jamal le sotota bari ke munya ku jamal le kan kaytan dim molu la ko anin amanto la minul yalon ko e binala nan hada ma dum ko ya se mayla nyaawonya ne sababu do ñinin akata nyaawonya ala bi ma koy la alama hada mo do da nyin kam ka foko ibe tara sababu nyin na la nya kasila alama ko man sati dolo manda awafo manda kata do ko la dinkirato ni bulo se mala e se sababu de kamul pasale kamin mo kanaki abe kolale kan nyawnya ne sababu dolo nyinin tumando ala ka ji ite jongo jibe wala to ngani landi la du ngak opportunity ke je ko do so toje barna ya maro ni na fi bali akko nyinna wayi wakilinde ka bokko wonyin kono woto nte fanam baytan leti lako ikita nya jongote mbekele mariyeti ratna kumata bakal hadama dingo balu wonte woti wallahi balu wonte woti mo kan la balu wolo nyum ko sifalu kan ko kilim bi den kawfo wo munte nte la miro ni na bahsole wala mu na kiskisoro wo futan din defangol nko wulula e bata min ke dingwe nin to murunta na society kan koma nin fano ke tay ni la wulula ka tara wulole ko fo wularo adu ite fana yalon ko ñi yente balundi ñine la adu asa kukeno mimman ke ñinti ko dolu ka kuke ñame mi yalon ka baka halaloti bar ayete nya fanundi wala kono ayelo ndindi wala ayetande ko nyene mun tasota buloti wo wulula eta ay koto wala ayta fota tembela jikita ko itele nyanta bata bola kan yete ta dinkirato dami yalon ko jele soto soniata ila wulula kete balundi nu nyame ni mun tala mirol tan ninna fanko observation eta da to dami yalon ko ila wulula
abuka soto man sonya nu nyame ala soto sonya ndite wo nyama adu si soto keno kenya la mi yalon ko abe sahyarin iman na bala fayda wululay aw bata min beke ina tamuru yalla bandi haramu domola fay faaw ko na te fo malan kabe haramu domoka nyimo bala falti de ay nay futa ala ya kontaniri mo ala ya tandala ko etle sanje mo walla ba de fayta malon ko be balu kan no haramu la hanim malon idum min be jana ke balu ndi haramu ibam ifama ina ta terli woto ay natara batari woto fo janni ala be minkel mo kana ga sababu woti wala way wulula kum mata wayla ni ta fendi la tuji bar kana fen ka funyo kam mimo haramoti ka fo molle ko ha nin dolo wa fitla be jeban la do solo foto wa do ko la kilinda mala bo wallahi do ko la kilintiji aka koleyale ni jamma to nya janni be la do solo la ban niya mamandi wallahi ala la harje kananan mo seji ko sembe ala la imam shafi'i ko توكلت في رزقي على الله خالقي وأيقنت أن الله لا شك رازقي وما يكن من رزقي فليس يفوتني ولو كان في قاع البحار الأوامق أكون دان كنيات نين نسون تنين نكو ندي خارجي بماري لبول ندالا منسو ميين تددا خارجي بولا بول وأيقنت أن الله لا شك رازقي ngani lon ko siko fawtiji ninde imam shafi'i sababu lu bayndi ala bente harje lale ngawlon wa ma yakum min rizqi mim munte harjeti am otandan falaysa yafutuni wotandan walau kana fi qa'il bihar al awamiqi hannin atanun ko abe ba dino wala kono abe nan kanne sayati bihi allah al azim bi fadlihi ala ba sambalan te kannane ala fondin siraka ولو لم يكن من اللسان بناطق حنن نغو فو مافو تمو من ننتل تامو نتل جارتالا على اسام في لو هل محفوظ كون كو مونتي خارجيدي حنن بسيرين نولتو وكلا لا يتراجي مبي سالو ديلا سينيا جلمو مي يالون كو كومين تول طالبولون كامي سالو سامبانا نسي مسالو نينتا كمال بالو نان كامي فوتنتين eni la wuluda kata sirne wato dole moja ni moto ta ay ni moto na fay fati la wuluda la ay domor fengol jinni manolu fengolu akay ko essence dual ifa ma wolon amala botanan dame amalo musa babulat nan ay fengo sambana bar minemu ifa ma harjele mu wati abe shiring anoto tumando min fanga sambono ko bonan na fo banjun mola ka fa ko tita ni la kari wallahi tar tambikan ayeje doro asonde mo ye muta wudla kilon fonto ayo ngani suta ya cika ya dila italem ata tambilela xana tambida fa bina muruna nan o muyti talati wa ma yakum min rizqi falaysa yafutuni min muyti harjeti wallahi wata tambilela ita wata nin tumo minna hada madin wala ko bebe larin tentin nin tumo minna alay hada madin wala ko be kanta bebe larin tentin mini be ta silandi le bita kukela min manya nakela ibita kukela mi ya lonko anin muslima man nyota ibita kukela mi ya lonko sama e kunno sekuya e sek sababo falanti dol falan kunno e kuya abala fa wartal alma alem be tanka wo ku sifal alma alem be tanka wo daji ka sifala amman ka kuti min sabatita wala tan ngafon ko ma fante de bari alka molu jube wala nga molu jube benna dino tala minul bulu diamula be manka kawandilati de kawandila fanam be manka tonya folati modul bi jela balu be nyala nyame walla ibe hadama dingol filindi la nyame ibe tol jokan dumale nyin kam makka kumo fo modi woni mimbe kerin imanke kilinti hadama dingol sila de duniyam futata jamani le to mi yalon ko abebe farin fitno ni jarabolla illa man rahimallahu foni alay man tabe mi walatna ko mata bakel fonga murun aslo le kan wolum alqur'anuti fonga murun aslo le kan min taranna wulula lula wolum alqur'anuti ye wala balundi foariya kono ye wala balundi isabarta kono mbe kuma kan konkulut la ni minna wala mu nyenti ko nin sa boyte kan foariya boyte kan ko ku boyte kan alon ko ala ala annabi mulukan wala tan annabi mul la bataka wara baka katutul kake wala dalati wala tan nyaton kaya man diano adun ata diala no itaka ke moliye wala dalati mulka karan italan nene nga sama istiri ko mimbo ko nabi allah ayyub alayhi salatu wassalam mo sabar la ba bari ayyub kita ta fulti bati ay beyango soto fala na tambita ay dimul fanan soto siyata kenni musul bari ayyub bijele alala kitiye natana wala musasati bawo nyin duniya kono
ni moje kende yari e salon ka sasa no mimbe kende yari ka fay ko karle sasa ta kunu abe nun kende yari de wande ko ak sasa ta hada madi yabe tenne de kari de walla ngame ko soto la balam de barsan ka fentabul wota babul le nun yo kar de moro mo tunata na foria lo kutani na ngame ko sanya ko ditiba foarol mati nun ni mu nyinti sekeno nyinti ni mu nyinti nyimpana sinanol hada madi yabe tenne de wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas nka nyimfole alquran ayo le mun ka senkan hada madi ni be bi ko ne se hakilo do samato e se diamu nyalo mol kande e kana itande mol ko fende bente bul minte te bul e ko ke fon sia mollati fokka wando te kanyande te mariye bang minul ya lon ko ye fawara ye fon fo moli ala ye jindi monsieur karawa molul nabi allah ayyub ko ditiba annabiyo muba na fultiba sabar laba oto nimmil lefta ke sabari e se lesino ta ayyubula yata nabi allah yaqubula yata nabi allah yusufla min bekata sabar lallati annabiyo mul alay lesino le laaj ñu kan mi ya lon ko abe kole ala hada madi wala pour ye sabar no ñu ko sifanka ayyub nga folo ni wala ayyub kita molati mi ya lon ko sasa yama wala tinan alama le mbeso musu kendo fananna kila yimbe ya marantul muslimolu janni ka futu isa ala dani alay harje musu kendo hani futu ta fane isa ala dani fanan alay harje musu kendo la nimmin be bula hana man kende ala sake musu kendo atla katina musu kendo la katina moka keno ala la mo nyimati musu kendo la katne ka ala bato nyasutuno musu kendo la katne ka fengo be sutuno banne musu kende tebul ilafta ala nyinen wata mo tamata ka problem mo boyekan abe de wondila abe kumol fola nyin kam mata man kende ya amalla fi kende alma len betan ko musu sifa nabela ayub kabrin sasa boyta kan ala muso doli e bato wani murde ala istri kam fana ibe israiliyato le tarraji mo kana la wala ka fako ayuba sasa tale fotum boli ya cike ka kurudi kade ka fay din koto ba wato do ni be ni istri mo le ko wol be mo manga kuma sahayaranti de annabi mo lu kumata wayri bake pour tumboy wo cika kurudi ta fa sundu ngoto ha pour tumboy kurudi ay ta fa sundu ngoto o manga to nyaati la o manga kuma ka sabaterinti bari sasa boyta kan ako aleko inni masaniya durru toro lentema tora nya salmu sasa kuka keno ma ala muso setan na ta kan akay ko ayub ete koy mo annabi motilata alala mer dan alaka nyinkela ayub ka ko a'udhu billahi minash shaitanir rajim be ala danila be tanko nyin la bulite setan na karola ibu jamfantum balati imu nak imu hada madi nambar la balati setan matu moya setan mota duniya ko na ya tumiye na bete marsa kan kana mirete da malam molata duniya ko na tumiye ay wala fa ala ko adama dingul wala adama min wulu aka ko ndete fonyo la kanyunu bayni wala mun tela do ko de fonyo ne be solan na lume woto nite mari be kenya wo kenya kono isalon ko setan fa nambe taglare pour nin kamma ibe min ko de kana succeed nin kende mala jani me kontinen ayub la diamo la nene nga moy oustaz bandin drame la ka nyum fo kuma kan kende ba mo kende ba ala la mo nyima ba bandin ako hada madin woni lafta ka succeed ila balwo ko wala mo ilafta ka kayro bayndi be kayro bayndi kan ako allon ko kayro mi te ba bayndi kan dole be ko mo jejibe man jejibe wol man la fiyo kayro soto ako say mi de be kala solution de pour yitla en kayro soto ako kana ko ma jibe ka fa ko molle ben ko mo ben bayndi ka ko kana woto jibe kana je fale la tahtam akoy be damen bayndi ka be min bayndi ka inyalo wo kan yaaje ko nyum ko min te ba no ma fan sa soto akoy bo soto la min fanan ke bayndi te soto de akumata bakel kayro kayra ni ba ko no sakata ye fon so de suturo la bari isakata fana yeke lolati isakata fana yeke wakillati ko molu wakilta nyam fay societa nyin kam mol ke to fay fan ta fa nyam dunya man diade ala ya parindi wakillal damala ni sabar lalu minul ya lon ko e man tulila dunya balu wala ni tulun tala dro ite fen soto la ni tulun tala don perdilal miniye mal wala bete mala ba ni man tulunga la doron yela watol kumbayandi mol minil yalon ko ala ye jamu ikata ala ya mobalti hanni imanke ka wolu bayta kalal ko dol fanan wala mu duniyati ni jadin na fulo nyinin pour nyin kama foria se boyna to nya hani ma modul si bari fanan kana molu dani e ka bari wal
ni be ala bot la fana ala fana bot xane man ko wali ba dolu fana e kana ko mon dingo dolu fana wala fana mo wade ka ala dal firdaus la nyen kam madima firdaus la ci sud la du fana ba dang ko kana bu aljana e bantal wana ko mata ba nabiyallahi ayyub kabrin wo sasa lata kan abiji ala dafengol be fata setan kita e foñoti akata foñoti ala dafengol be fa ako ayyub yako akita na mota ka ko bayda dafengol fele be fata foñola kita jang ayyub ka ko alhamdulillah bi ala tentula man so mi yan harje la anata murum aya kerkere fanan ka tambulu mala mun sababu le wasab setan ya ko dia tata abije setan kita na foño fanante kotenke ka dingol bonda koto aka ko bar ayyub sa be de batade kan de han sa dingol fanan fele be bokay ko to doma aka alhamdulillah mbe mari tentla mi ye dingol dinna afala ke tambul mala musababu lam setan fanan ko ko hadama dingol la mi yalon ko nana taw ka wato wata ko ni ala le tara na barata ka ko dia tara hajola afan kan ko solution te je ko tangi bari anata la bang ayyub balole la keta foñoti ayyubi ala dani kukilin dammale la akay ko sissa sa saltin dimbalo mu me bela barin sonde mom mi yalon ko akete mirete manso kana sa saltin di wala ni wonte be kala fendol te min ten annabi moti wala be kala fendol te mi yalon ko mbe bolela ya maro ko tole wala mbe fenne fala te kala na kasdoti asatara hakilo le tije ala ka ngela duwa jabe sa meta ayyubu la sa meta la setan murunta na ayyubu kan aka ko te ala danna bam pour kende ayyubu kay ko ntem malutale ka ala dani tumo min nga sanjama balu njato be kende yarin ala man sasa lankan ay na sasa lankan ñu wucundin ko nga ala dani way malule ibije ko daga fo bani israila mo fula be tambe kanje ibe kacal yalla hani bi woka kele wala tan kira ya mara ko ihfad lisanaka mo sey ne watanka mo imam millo moluto kaka fo moluma mam beteya ibe tambi kan hangamo ko kariya dipot na katab dro ko wafol momo foyte imamoy ibe la firin ka tole kuya mo si hakilo to nyinto de nyin allegation jaw ngamoy le ya fonyel mo si hakilo to de inna ba'da dhanni ismun nyin nyom mi resifala be ko no bu junu bolti be ko lam junu bol doron imam millo moto imam fem millo ngato ika fako ngamira ya fonyel atre mamira atre mo ma foy ilafta ka tole kuya mo si hakilo to de mo imal la fi mo le min foyma mo imal la fi moliye jibe nyamen kana o ke molula amon beteya inna ba'da dhanni mira jaw mu junu bolati itulbe tambi kan ne kilin ka mo nyoye ko ya mira ayyub man kule ka mariya la mi ala kamfa mi yatina ala ni sa salaka ya mira nga mira karli ya fanyi al nga hakilo to ko sifal to de ha ayyub kabra wo moy ay ala dani aka ko sa fu da tembel to mol ka fenne lankan min takeri ala nata duwa jabi ala ya jato kende andi ala ya dingol murundala ala ko nga nyongo la faye ala na fulo murundala aya nyongo la faye ala ko inna wajadnahu sabiran ni'mal abdu innahu awwab ala ko natatara ko nyimu sabar lalati na jon kendo innahu awwab woto nimmi lefta ke sabari ntajila ko sabaru mu tilkilinati ntajila ko sabaru mu karkilinati sabaro wato ala le ya long ala ya leka min kam ma ita ma long ata mi ya lekan ata ya lonne mun dalil latna aya lekan ko to nga kata ka sabar lati sabaro man diya wa innaha la khabiratun illa ala al khashiin han salo sabaro lam ala ko bara warata bake bari ni ala nyasilan nalu ani ala nyasilan ke min sonno mo ko naka soniya wolbul ala ngan sabari duniya mu sabaro lati mo isa fem fo min koytela isa fem fo yemil long isa fem fo min koytela nyin kam ma ikana junbo so do mo la karol ado hadama dum fanan se fem fo moluma idafta moliye min fo itema kana kuma fo moluma imal la fi moliye min fo itema amam bete nabi allah yaqub nkani istiril be sambanan kalon ko fenta keri nyin duniya kono fenten tolmala nyin duniya kono fo ala sa ala ya nyongole sambana nabi allah yaquba yusuf kanu baka kom be ngalo nyami bar yalon jawya atemu kubalati hadama dingo e kamem fodro ngamo lonna do la ko hadama dingo niaje molke bayindi fenne be bulu minte wol bulu ye fenne je ite bulu itolma min sot yete je fenne kono itolman tara min kono wala ka jawya sabu mod ñon ko sabol jama wala ko sabu mod
fembe bulu mente mobulu yeje fen kono tolte men kono yeje nyaato walla ibe dinkirato lafte tole taraje e manne tol jeje yete jeje kato mine wasabu wala mu yakubu ya din kanu bar kano sembo warta dame wala mu kabir yusuf ye sibo fa fama ya abati mfama al yusuf fanan jibede al qur'ano kan tole khitab len tol nyanta diamuna fali ya nyame yalla ni dara tubabudu wol ke karande ni ne kaytande ko nyimmanka kacciti ni faya ko mo fo mimman soto e sa fay no baye min fote wonten toñat yalla wonten muslimati de tubabo kam mo ya tiñale tubabo kam mo ya damage le alqur'ano kam mo ya dedale alqur'ano kam mo ya tale aya tunkan kaytande ko momo mu minti mu wolati wululalati dimmu dimolati ya abati aka رأيت عشر كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين مفهما يتمي يقولوا فانكتا يوسف دي فمول كافني يوسف نياجي مول بافولي كو فاما لا فيلا والله يبغاجي مول فمو جاو يبغو كو مو الفالا ف نيو موي فولا كافي فامو مو جاولتي و ماري فولا مانكي مو كندوتي يفاسي كي مو جاوتي mi yete wulu mi yaltina moli ya lon koyte mu ñinati yete keta femfenti ñin dunia kono ko ni man na dunia kono mu ne bo sotla min kita wa sababoti mol ka loy ka foyte koy faabu mo jawol ibamu mo jawolati al nga hakilotu man din kol ko tumbo kuno ko tumbo jawdi ngadi mo da kon mote di wulu la ya kon without no reason ika mo kon adaji ko le kan bar ajato kay ka ko wokan merna kabri yusuf e ñon kullo sifa soto ay ñin sibo ba soto amanta fa sate ko no moli katun alata minna mimba mutala fe mimba sutura la fe mimbe tar la fe ala kumo fo wode ya abati mfama inni ntede ra'aytu ngajero ke wala mfilmana mi sibo kono nga jero ke minela ahada ashara kawkaban wala mu lolo tanin killing washamsa anintilo wal qamara aninkaro ra'aytuhum nganyunu jele nganyunu jele ra'yal ayni jero fa to nyamala li sajidi ne ko sujudunte yusufi sibo kono lolo mu kuba ba mantra sibo fasar labi bar sibo kono karoni lolo adin atundi fa tilo wal musi tamasher kende balati imma mole be bole bala wa imma alabi ne sura fennela comme tamasher kendam da comme sibo fasar la samara nyam bar afama mi ne faye akako la taqsusuru yaka kana la sibo fa moye mina tabu fa yakidu laka kayda de bina fero le kele kan ka tuite mum minti say nte ngalonne bar dolle tata ko moy min manke wol fananti wole ko mo sindi dolu fananna wole bata sindi nyin kenni won kayitandi mol fananna ko amanke ko fananti mo isitar balu kan no society kono le ila wuludal kono ibadi mol kono e sa ku soto je mi yalon ko bantala mol fam ko tilitela o manka kasiti ni wokete la kana je koy badi ngol le kon wolle kana je nyaado nyama aje ko min tebatu ngan sabari ko nabi la yusuf ye sabar nyame ya bonda fama fanan koto afama kanu dimo filzatu kabidihi ajsuko ya bonda kota nyabu ka dimoji wakata sababoti fa fama nya koyta mose sabaro dunia kono akum mata bakale comme lefta ngadi ya mo soutien ni tata istri la bandula jibe lefta jela fala ni lafa tata istri la bandula jibe e kamine taraje yusuf minefo afama minefo wala yusuf minefo ako innahu man yattaqi wa yasbir fa inna allaha la yudhi'u ajra al muhsinin yusuf ko nimmi ye sabari innahu man yattaqi yusuf ko nimmi silat alala wa yasbir ye sabari fa inna allaha alade la yudhi'u abukan nasindiroke abukan yebeberoke ajra al muhsinina mo nyima la jol ala bako nasin yusuf nyanta kala minta keta woti o ma famal annabi mo yatinya bari wo matinan akoto malnin adomale mintilingala ya sawoyelo wat wala tinan dawoda hadama dum nibe kende maka nimol ke bayni nyaka sila ite soto ndila nin tumo min ne tol jo jawya ne tabe kende maka ndron ibe kende matil ne tol lebe jawmatil ne kana sila wallahi ite soto ndila hasido ne buka tara nyato hasido ne buka sawo soto hasido ne ta kala moti mi yalon ka seke nyabo moti ni dunia kon woda alnga kata hasidiya mo ko balati almale mbetan ka kuran nga kata nga yaka mo kendo la minudi yalon ko alayla istri sambanjana
pour nyin kam man tolu fanan sey yaka wolula alama le be so manta be ngol dunya kono jam dia mo fanan fele ngake fanan ni lungol mume be ko nin qur'anul fi samanta be tarra nyol ani ale mol min sambanan dunya kono jam min kita mo ken doluti minul yalan ko itartanu ka balu nyaadile fo bi mol ka fo karinin kari ya kule ke wala tana ala yake kuti ni man kuke ala be ke kuti alama le be so manta be ngol dia mo fanan fele ngake fo nga mo fotata kum faad la fanan hadama dingole munti kon ka fo nyame mba 50 wala nyama ni ya jen kanyim fo wala kanyin ken na dia mo labandula nsonta konte ma hadama din 15 walati nka miste ka fo ku nyame se miste ku no fanan nyama ni nga fo ku ma mun ala manta be ngolati nte ni ma fo ku fanan mun ta hadama di yalla nasolati bari mbe mo be dani la man na dia mo wuli fenka maka mo barama nga sambana nyina kam mako khudhil ibar wala bu nga karamata qur'ano kono nga wala data qur'ano kono nyin kam man na balunya be nyi nyano la nyame alama alen be so manta be ngala dunya jam alama alen na banko fa kayro la alama alen tanka fitno la alama alen na banko ke nyabo bankoti femfe yalan ko kayro lam alama alen swala na banko kan anin banko to malikan femfe yalan ko fitno lam ko mata lam alala jarabolum alama la kana jindin kan alama alen be so manta be ngala nyun dunya kono jam alama alen na faken tul fonto soto fengol ton na baluwoto alama alen be so kayro la dunya jam ay alkiyamo tambindi wala وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى